Kaham jatonono kaisa story ang khainhai norokno saikhnarona muchungkha abo hingke khoroknwi borok twi rukungo eba twi kinaro bosoi karlai tongo hingke borok srapsa baluk laikha bosoi yakarmani phiyaba bongni bosoio kayako hingke borok khoroksa tei khoroksano nasiklaiwi haino hai bosoi khiklai laifika khiklaimani yagulo prai srapsani yagulono khoroksani bosoio chakha hingke tisai naiba kotomano wngkha abono nugui bo tei khoroksa karnai no nasigui bini ano bini maitwgo dakha damani yagulo haino hai bosoi khiklaifika khiklaiwi haino hai srapsani yagulo bini bosoio kaphika abo haikhe prai 1 ghonta rok wngkha tei khoroksa bosoi karnaini aro kaisabo no chaya bosoio hingke abono nugui tei je mannai bo saka angnono chubanada ani oroni masa sugrubano hinsaka hingke bo nangya hinui manakhai rika haike abo haike bo bosoi karwi prai adha ghonta hairokni yagulo bini bosoio bo kakha kawi bo bosoi tisai naiba kusu kotorno kakha abono bo kaham khe naiwi twio haino hai yakar rohorphika hingke aboni yagulo bo puila mannai bo nugui wanajakkha abono hingke srapsani yagulo haino hai bosoi karnaini bosoio kaphioka hingke bo haino hai abo haike puilani haino no kaham khe naimani yagulo twio yakarwi rohorphika hingke abono nugui tei khoroksa bosoi karnai bo wanajagui ma songwika nung tamni bagui no manwiba haino hai yakar rohorphi hinui afuru borok saka ani nogo kotorno songnani dawi songnani moto maitwk kotor eba manui kotor kwrwi aboni bagui ang chikon saso ang nai tongo hinui saka afuru bo mwnwi saka nung no rawi phano songwi manbole helebwi hinui hingke obo bai tamo sana nai eba जों tam bujiman hingka hingke जों chini langmao kwbang mano opportunities chikon phaio abono जों tam sanai जों kotorno se nasing tongo eba khe abono जों yachagui naya abo jora chongno phunuknai rok hinui jora chongno rwnai abo hai hinui जों nasinglai tonglaio phiyaba nini imang purang nangkha hingke nungno imang no purama khainai tei kebo nono khairi phaiklak eba जों kotorno naharimang chikon rokno khe जों yakarwi rohoro abo naya abo wngya abo muchungya rok hinui जों yakar rohoka hingke abo जों keplema klaio tamo hingke जों chikon step kawi no kotor sogui nai ani bagui जों jefuru sujok byangtwi phai जों saimaya aboni bagui chikon mikon sujok no phano जों yakar thaikrwi obono ang sana naio phung kaham norok jotono no story norokni bagui bahai nangkha norok sawi khwnarwi di।